STM-ta. Songon i ma hata sian hami pengurus lama, selamat menjalankan tugas baru. Selamat. Tepuk tangan. Semoga di tahun depan kita bisa bikin keyboard. Iya. Amin. Baik, baik. Ada kejutan juga. Na parjolo, selamat ulang tahun ni STM ma pe-26 taon di hita saluhutna. Jadi mauliate ma tadok tu Tuhanta, tongtong tutu hita di bagasan las ni roha. Di naung simpul hita marlas ni roha, tarlumobi ma di naung marsipanganon hita. Asi ma tutu roha ni Tuhanta, anggiat ma i gabe saudara tu daging, saudara ma i tu bohi. Gabe mangkorhon gogo na imbaru ma i tu hita saluhutna. Hata ni natuatua na mandok asa sititik ma sigompa, hot ma i di langguna. Tung pe songon i na tapatupa di ulaonta sadari on, sai ditambai Tuhanta ma pasupasuna. Suang songon i ma na parjolo, humauliatehon hami ma di angka dongan nangkaning na manghobasi punguanta. Tangkas dihilala hami di angka gogomuna, asi ma tutu roha ni Tuhanta, sai ditambai Tuhan ma di hita saluhutna hahipason. Tongtong tutu boi di bagasan hahipason hita di angka na mangulahon ulaonta, tarlumobi di ulaon di angka ruhut ni adat Batak haduan di hutanta on. Suang songon i ma na parjolo humauliatehon hami ma tu amanta ketua na sekaligus na manjabui ulaonta di bagasan tingki on, di na marniang ni langka jala ias ni rohamuna, tongtong hamu dihilala hami, lambok dibereng hami bohimuna, i ma di ulaonta sadari on. Asi ma roha ni Tuhan, sai tongtong ma dilehon ganjang ni umur di hamuna dohot hahipason, asa boi tutu gabe angka ulaon na uli, ulaon na denggan sogot haduan, na gabe parpunguan di angka pangalapan pasupasu i ma di jolo ni bagasta on. Suang songon i ma di amanta pangula ni huria, baik na sian HKBP, suang songon i nang sian Pentakosta, mauliate do tongtong didok nasa rohanami. Molo dihilala hami di punguanta on songon na asing do sian na somal, songon na marsituhu. Asi ma tutu roha ni Tuhan di angka ende pujipujian nang di hata ni Tuhanta naung pinalumehonmuna di tongatonga ni punguanta di ari na uli on. Asi ma roha ni Tuhan gabe bohal ma i di parngoluanta. Dilehon Tuhan ma di hamuna angka ganjang ni umur, tarlumobi ma bisuk na sian Tuhanta. Asa tongtong di bagasan hahipason hamuna di na laho mangulahon hombar di parhuriaonta tu ari angka na naeng ro. Suang songon i ma di pengurus lama, di ketua nang di lae niba amanta si Purba. Mauliate godang do didok nasa rohanami, ala tangkas do dihilala hami di halojaonmuna. Nian molo di angka na mangulahon songon on, songon na nidok ni lae Ompu Tiur nangkaning, so adong gaji dison, holan loja do. Alai dibereng hami do baik sian haringgasonmuna, di naung piga taon hamu di na laho mangulahon punguanta on. Dibereng hami do i di haringgasonmuna. Jala baik pe di pembukuan nang di angka parhepengon. Molo songon iba saluhut do mamereng, ndang adong na lipe, jala ndang adong na marungutungut di oretoretanmuna naung pinasahatmuna. Sai ditambai Tuhanta ma hahipason di hamuna, tarlumobi ma bisuk na sian Tuhanta. Jala on ma dohononnami hami pengurus baru, gomos on dohononnami baik tu pengurus lama, suang songon i nang di angka natuatua, amanta inanta soripada, atik annon di hami na hurang lobi. Adong di angka pandohan ni natuatua, ramba naposo na so tubuan lata, angka naposo do hami, ndang pola piga umboto hata, atik di angka na hurang lobi annon di na laho mangulahon. I ma di kepengurusan ni sarikatta tu joloan ni ari on. Na tongtong do hita angka amang inang, tarlumobi ma di pengurus baru, na rap mangulahon do hita. Asa tu songon dia ma tu majuna tu dengganna, i ma di parsahutaonta on, rap ma hita di na laho mangulahon. Holan dilehon hamu tu hami pe, holan di pengurusan ni angka surat-surat. Tong do na rap hita angka amang inang di na laho mangulahon. Songon i ma jolo hata huhuasi sian hami, dalannami mandokkon di na laho mangulahon ulaonta on tu ari angka na naeng mangihut. Asi ma tutu roha ni Tuhanta, sai ditambai Tuhan ma di hita, hita na marsahuta, dipadao ma angka abat-abat sian hita, di angka dakdanak na metmet, imbur-imbur magodang ma i, suang songon i di angka na matua, sai horas-horas ma hita, dipasu-pasu Tuhanta ma di angka na niula ni tanganta tu joloan ni ari on. Antong hata ni natua-tua ma dohononnami, asa tangki ma i jala ualang, ia galinggang ma i jala garege. Pininta ni ulaonta di ari na uli, di ari na denggan on. Asa tubu ma antong di hita angka anak sipartahi jala ulubalang, dohot boru parmas jala pareme. Asa sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, nunga tahalashon, i ma di na marulang tahun punguan ni hita na adong di pardomuan na uli on. Asa sahat ma hita liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami pengurus baru, didok roha.